Jawaban belum wan. Ya biar aja dah. Pian ada banyak. Nggih. Masuk. Tauhid ini guys mana tauhid kita nak dengan lagi benar. Yu anu seng mangila. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين وقال رضي الله عنهم. Adapun adab orang yang fakir yang bercampur dengan manusia maka yaitu dua martabat ujar Sayyidina. Pertama menyebutkan Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala dengan katanya wa amma fil a'malihi fa adabuhu alla yatawadda'a li ghaniyin li ajri ginahu bal yatakabbaru alaihi. Ujar Imam Ghazali artinya adapun di dalam amal, jadi adapun adab di dalam gawian atau di dalam pekerjaan orang yang fakir yang bercampur dengan manusia itu, yaitu maka adalah adabnya itu bahwa jangan ia merendahkan dirinya itu kepada orang yang kaya. Ujar Sidin. Jadinya ujar Imam Ghazali, ujar Sidin adab kita nih bergaul lawan orang sugih kena adab kita nih. Nah ujar Sidin tadi fa adabuhu alla yatawadda'a li ghaniyin.
Jangan kita tadi nih beradab lawan orang sugih, kita tadi menghinakan diri kita. Kita menghinakan diri kita tadi, ya amkena beulit-ulit lawan orang sugih, ya amkena bahasa kitanya meminta-minta lawan orang sugih. Sebenarnya kita ini apa yuk, seharusnya kita tampakkan juga kita ini berhajatnya bukan berhajat kepada orang sugih, tapi kita berhajatnya tadi kepada orang yang bujur-bujur sugih, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadinya kita tuh apa biasa aja. Kenapa yuk? Karena orang sugih itu lainnya juga yang memberi rezeki ya. Nah, artinya kita tuh apa yuk berkawan lawan orang sugih, ayo boleh kita berkawan lawan orang sugih, tapi kita tadi jangan merasa kena berkisah-kisah kesakitan seorang, jangan kena. Potongan seandainya baju jangan kayak compang-camping kayak memberi marista bahasa kitanya. Jangan, kita nih jangan menghinakan diri kita. Jangan kita tuh tawadhu lawan orang sugih. Tawadhu lawan orang sugih itu mengkawa jangan. Artinya bukan kita nih kada baik lawan orang sugih, bukan kita menghinakan lawan orang sugih, tapi jangan kita sawat hidup kita nih, hati ini bergantung lawan orang yang sugih ini, jangan. Artinya kita merasa kaya aja lawan orang sugih, artinya kita berpegang tadi lawan Allah. Kan hidup nih kan memberi rezeki siapa ya? Allah ya kalah. Nah tahu sudah pian nih. Kan bahwasanya kan sudah nih. Kan nih cuma ulangan bahasa kitanya. Kan yang pernah kan anak ulama yang dijelaskan bahwasanya yang dilajari sidin nih, bahwasanya yang memberi rezeki tadi Allah. Kayak itulah dulu kita pahaman, kita belajar tauhid itu kan harus hati kita nih berpegangnya tadi masalah rezeki lawan Allah. Jangan kita seakan-akan menghambakan diri, menghinakan diri kita, mengharap hati kita nih penuh lawan orang sugih. Jangannya kalau artinya nih kita yang bujur kita berpegang tadi lawan orangnya yang sugih, memberi kesugihan tadi yaitu Allah. Nah makanya adabnya ujar Imam Ghazali alla yatawaddu'a li ghaniyin, bahwa jangan inya tadi tawadhu bagi orang yang sugih, jangan inya menghinakan jangannya menghinakan diri inya tadi sagan orang sugih, jangan. Jadinya bahasa ya semalam adabnya kalau potongan baju mengkawa kita orang sugih bagus, kita bagus juga baju, jangan sawat kelihatan orang nih kita nih bahasanya baju tuh apa bahasa kitanya kayak ya orang tuh mari kasihan, jangan. Seakan-akan kan baju kita nih bepadah ulun minta panglawan pian duit, seakan-akan kayak itu. Jangan kita nampakkan kita nih sugih juga, artinya hati kita nih selalu sugih lawan Allah, bergantungnya lawan Allah. Nah jangan, soalnya mungkin kita bergantung lawan orang sugih aja yang memberi rezeki siapa ya? Allah juga. Yalah. Makanya kan biar kita ceritakan orang bahasa yang kan Bapak juara. Makanya kan ada seorang anak ulama, ketika inya tadi bahwa bisa inya bapandir anak ulama tadi bahwa inya bapadah lawan abahnya, bah ulun minta duit. Oh nyari. Bah ulun minta duit. Artinya ujar abahnya tadi, nah abah nakai kadada baisi duit, yang diisi duit tadi nakai Allah. Ini memasukkan etiket yang bujur dulu, yang bujur baisi duit Allah, yang kawa bujur yang memberi duit tadi Allah. Kaitulah masuk dah di memori anak. Ini kekanakan ini kan hanya bisanya belanja, hanya bisanya tak umpat kawan hendak belanja minta duit. Kaitulah diucapi abahnya nyak abah kadada baisi duit. Yang ada baisi duit tuh nakai Allah. Masuk dah di memorinya nya kekanakan ini lakas sebenar pian belajar itu kekanakan ini lakas sebenar. Makanya kita hendak menghafal Quran waktu kekanakan kau lakasnya bahasa kitanya masa tumbuhnya ini tuh nah otak tadi lakasnya mencerna deh. Nah makanya kita tuh kalau berkelahi dua laki bini jangan kelihatan anak, atau kita bersambat-sambat bungol kami jangan juga mengkawa tak ucap kenanya tak umpati juga. Nah kita taruh saran kisah tadi. Nah bahtu kan masuk di memori anak tadi Allah yang memberi. Ujar abahnya tadi, nah kena abah memintakan duit kena sagian ikam.
kayak itu nih kena nakai abah ta'ala abah nih memintakan lawan Allah duit sagan ikam kena ambil lawan abah. Pas kena sekalinya ringkas ceritanya sore abahnya datang. Bah datang tadi abahnya tadi pas berucap anak nih berucap lawan abahnya tadi bahasa kitanya bah adakah Allah Ta'ala bakirim duit lawan pian sagan ulun kayak itu loh mun bahasa kan memang lah bah adakah Allah Ta'ala bakirim duit sagan ulun ibaratnya lah saking senang abahnya tadi berarti pelajaran abahnya tadi yang pertama abah kadada beisi duit yang beisi duit Allah masuk berarti abahnya nih ada nakai Allah Ta'ala bakirim memberi ikam duit bakirim melawan aku lawan abah ya dah saking senangnya nih lah senang benar abahnya tadi diunjuk abahnya banyak benar umma bah ujerinya nih pintar anaknya umma bah baikannya bah Allah Ta'ala banyaknya pang bah Allah Ta'ala memberi duit sagan ulun makin dikajal abahnya dasar bujur nakai Allah Ta'ala tuh baikan lawan ikam baikan lawan ikam nih memberi duit nah itu bahasa kitanya kan anak ini sudah masuk yang bujur memberi rezeki yang bujur bahwasanya memberi duit itu Allah berarti kita ini kan berpegang hati kita tuh lawan Allah kada nah kayak itu loh coba seandainya kekanak-kanak ini nah terus menerus hari demi hari minggu bulan tahun dilajarinya kayak itu nih bahwasanya yang memberi duit Allah seandainya ditakdirkan seandainya abahnya mati tadi abutkah kada karenanya sudah ada masukan pahaman yang memberi duit itu Allah otomatis abah meninggal kada hamuk bujur. Kenapa? Karena ini perantara aja. Bisa aja baalih perantara wasilah bisa juga dari mama kah, dari paman kah, dari orang lain kah beri duit kada abutnya. Mencoba orang nih kada dilajari tauhid bahwasanya lain Allah yang beri duit akan abah sudah abah mati bisa abahnya digunjahnya. Bahasa berapa ini digunjah jadi dik nih digunjah bah jangan mati pian ya ulun masih halus bahaya kayak itu loh. Nah ini orang yang hati kada terarah kepada Allah yang hatinya senantiasa melihat abah memberi duit kayak itu loh sama bini juga bini patuh laki yang beri duit pandangannya nih bini yang beri duit nah pas kadada laki lagi bisa dasar bujur diguyangnya ikam lakinya tadi kayak itu nah makanya kan kita belajar ini Imam Ghazali itu kan mengarahkan kita supaya bujur hati kita nih berpegangnya tadi lawan Allah. Nah makanya almarhum abah guru sekumpul dilajari Nini Sidin Salbiah nama Nini Sidin aja ada sifat Salbiah ada ya Allah. Nah bahasa kitanya lawan pulang nama Abasin Abdul Ghani hamba yang kaya artinya hamba Allah yang kaya artinya nih bahasanya ujar kuitan sidin ujar Nini Sidin apabila ikam mengadu-ngadukan gawian makhluk kafir kayak itu artinya boleh kita tuh mengarasi anak kan sidin kan pernah lo ditukarkan jam tangan jam tangan pas itu sekalinya di Darussalam kan bahasa WC-nya kan di banyu artinya di atas banyu nih ya menggantung jam tangan pas keluar daripada WC tadi hilang orang nama berkata bah guru kalau hilang ingat abah pandiran ini gawian makhluk mengadu-ngadukan gawian makhluk kafir kadang-kadang berarti kan menunjukkan minah yang mengambil tadi hakikatnya gawian siapa gawian Allah berarti habis rezekinya ya nah sudah dah hati nih diarahkan kepada Allah makanya orang-orang soleh itu kebanyakannya ini arruju indallah ini sudah diatur Allah dahnya mulai lagi halus kan sudah diatur supaya terarah kepada Allah. Makanya sidin lah di dalam manakib sidin mengamalkan zikrullah 24.000 sehari semalam. Itu menunjukkan isyarat bahwasanya sidin tadi kencang hati itu lawan Allah.
sudah lawan Allah hanya lawan wasilah, yaitu dianjurkan memperbanyak membaca sholawat, di antaranya membaca dalailul khairat 2 khatam sehari semalamannya. Nih artinya kan wasilah kada kau ditinggal. Dapat duit bujur ya Allah yang memberi, tapi berkat siapa? Berkat Abah tadi siapa? Yaitu Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberartikan artinya nih wasilah kada kawa meninggal Rasulullah kada kawa. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Barang siapa inya kada berterima kasih lawan wasilah, lawan manusia ya wasilah perantara tadi, wasilah yang atam, mazhar yang atam di alam semesta ini Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan yang menjulungi kita duit tadi hakikatnya nih memandang kepada Nur Nabi Muhammad, yaitu Rasulullah dengan yadu Rasulullah, langsung tangan Rasulullah memberi. Makanya ada hadisnya Allahul mu'ti wa ana qasim wa Allahu mu'ti, gitu ya. Allahu mu'ti bahwasanya Allah yang memberi, tapi ana qasim aku yang membagi-bagikan. Kita terkadang melihat sama kita makan ini sebenarnya nih kebaikan Allah. Sebenarnya kita makan tadi langsung tangan Rasulullah yang menyuapi kita. Siapa tangan Rasulullah? Itu Nur Nabi Muhammad. Ini tangan wasilah. Jadi yang di alam semesta ini sebenarnya yang bujur-bujur berbuat baik Allah wa Rasuluh. Makanya pandiran Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, orang tahu rahasia alam semesta nih Bang. Apa yang ikam tinggal lagi? Ma yubkika ya Abu Bakar. Apa yang ikam sisakan lagi? Harta digulung sudah beratan Rasulullah. Apa yang ditinggal lagi? Allah wa Rasul. Yang penting hati bergantung lawan Allah. Yang penting hati ta'alluq lawan Allah. Yang penting hati ini ada hubungan lawan Allah, dan wasilahnya siapa? Alam semesta, yaitu Rasulullah. Selagi kita berpegang lawan Rasulullah, hidup itu nyaman, berkat. Nah itu pangkat kalau ditinggalkan Rasulullah. Ini wasilah. Tapi kita sudah melihat waktu waktu laki menjulung pada bini sudah melihat nih siapa yang dari Allah, berkat siapa? Berkat Rasulullah. Nah sama kita melajari anak duit siapa memberi Allah, berkat siapa? Berkat Rasulullah. Wah tuh berterima kasih pulangan Abah. Abah tadi kenampakan Rasulullah, penampakan peran Rasulullah memberi duit, peran Allah Ta'ala memberi duit. Di mana tipinya tadi? Di wadah Abah. Paham biar? Nah makanya alam semesta itu aja lagi biar. Alam semesta itu 2 buting aja kita haluskan jadi 2. Allah wa Rasul itu aja lagi dari. Makanya bi Rasulillah. Nah makanya Allah kipas angin kipas angin siapa? Bahwasanya Allah yang mendinginkan. Siapa nih yang mazharnya tadi? Yaitu Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja ya. Makanya kita nih paling kada amalan akhir zaman nih istighfar, minta ampun. Kita nih mengaku salah lawan Allah, lawan kita nih apalagi zikrullah. Ya amtorikot sama nih di antaranya, tapi torikot yang lain ada aja. Tapi yang kita ambil tuh daripada guru ke guru sampai kepada Syekh Saman Al-Madani, Syekh Saman Al-Madani langsung kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, langsung Rasulullah. Yang kita tahu sanad mu'tabarnya tuh kita amalan tuh harus tahu juga kita ambilan. Yang kita mengkawal kita tuh kan tahu sudah. Apa ambilan yang torikat yang lain kah, alawiyah kah, ada juga. Nih torikat tuh bujur berataan, tapi kita nih hendak mengambil jalan-jalan jalurnya sama. Artinya la nufarriqu baina ahadim murrusul. Jangan kita itu salah aja torikat sama nih yang bujur kada juga. Tapi kita nih di mana mengambil perguruan kita. Kayak itulah. Nah contoh kita almarhum Guru Zuhdi kepada Abah Guru Sukompol, Abah Guru. Nah sampai terus. Khalifah mutlak Abah Guru.
yang itu artinya kita amal paling kada zikrullah tadi yaitu thariqat samaniyah barang kita hendak mengamalkan juga tapi thariqat lain bujur juga ujar janji Syekh Saman barang siapa orang tadi mengamalkan thariqatku orang yang masuk ke dalam thariqatku mengamalkan nabilah nyatakan jangan mengambil sanadnya aja tukum ya ulun terima guru aja mengambil sanadnya tapi mbah tuh simpan di lemari kada tak amalkan kurang manfaatnya yang supaya manfaatnya tadi diamalkan pagi lawan sore orang yang mengamalkan thariqat samaniyah pagi lawan sore orang tadi ujar Syekh Saman ini janji Syekh Saman orang tadi karena diberi Allah ma'rifah lawan Allah hatinya ini selalu berhubung lawan Allah walaupun inya melihat alam semesta tapi inya sudah melihat musyahadah melihat Allah yang berbuat baik melihat jamalullah melihat jamalullah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamalullah yaitu Rasulullah melihat nampak di nur Nabi Muhammad itu cerita Allah berbuat baik nah mungkin kita melihat Allah nih terus-terusan berbuat baik lawan kita otomatis kita kena jatuh cinta lawan Allah ya gitu lah mungkin kita sudah jatuh cinta lawan Allah nih orang beruntung dah kenapa orang yang jatuh cinta lawan Allah orang yang jatuh cinta lawan Rasulullah ini orang beruntung berarti kada tak ikat lagi lawan dunia mun orang hendak mengambil Allah hendak mengambil ikam hendak ambil seminggu lagi oh hendak bertemu pacar ya kalian Gelo, coba hapian lah. Orangnya nama hadang-hadang duan misalnya bejas sama apa, mahalawasnya aja lah. Pas sekalinya mendengar ada kendaraan mambil, akan ya dah, pas dasar bujur nih, bah ancap tuh yang kada ingat lagi nih, kada ingat lagi memasang sepatu kada ingat ya lah. Ah pas langsung berbuat langsung, pas datang ke rumah penghulu, helm masih lagi nah, bah tuh langsung enak lagi nah, helm bakal dicabut lagi, saking senangnya betah-betah kasih. Nah sampai-sampai ulun nikahi guru Aibian. Hei, sampai salah guru yang dinikahi. Ya kalau artinya nih saking senang berjumpa lawan kekasih, lah senang lah. Nah, kenapa? Karena tabiat manusia tadi, inya tadi jatuh cinta kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Mungkin kita sering nih melihat di alam semesta nih kebaikan Allah, kebaikan Rasulullah otomatis jatuh cinta pian. Coba pian tuh lah melihat babinian tadi misalnya berbuat baik terus kita nih jatuh cinta atau melihat kebaikannya bungaskah binian tadi biar kada tahu timbul ada cinta sedikit pandangan pertama. Itu kebiasaannya. Nah, itu kebiasaan hati manusia kayak itu. Nah, mungkin kalau atau bebinian kalau ini bebinian biar bahasa kitanya lelaki itu muhanya rusak. Artinya kada rata muhanya. Kan ibaratnya bah cocok lalu aja tapi sering berbuat baik terus laksyan tadi karena tumbuh cinta beginian tadi. Kenapa? Karena cinta tadi kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Kayak itu nah, jadinya pandang mun kita hendak kita dapat cintanya Allah, kita cinta lawan Allah, pandang kebaikan Allah Ta'ala terus di alam semesta ini dan kebaikan Rasulullah. Kayak itulah. Nah, mun orang sudah kena diberi cinta, kena tuh bisa diberi Allah kena hadiah ma'rifah lawan Allah. Nah itu yang kita harapkan hendak hidup ini dapat surga. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Itulah ngerancang. Ya Allah ulun minta ridho pian lawan surga. Surga ada dua, surga yang di dunia ajilah tadi ma'rifah kepada Allah. Surga yang kedua surga di sana. Makanya orang-orang yang orang soleh itu hendak benar supaya hidup ini ma'rifah selalu mengerti lawan Allah. Nah cinta sudah jadinya kada lagi nyata cintai lawan dunia dah. Mun diambil orang kada apa lagi nya. Coba orang tak ikat dah lawan dunia cinta. Ya jualan mobil ada nih kadang-kadang punya orang sugih lah nina mobil ada rumah ada bini 4 macam-macam nih lah tanah hendak mati diambil sayang nih sayang kadang anak tinggalkan nyaman dah hidup kayak di surga dah grek datang terus wong solo macam-macam nih tinggal di kelambu aja lagi hidupnya benar ibaratnya bisa kada mau yang tapagat cinta nah hendak diambil
padahal di akhirat nyaman lagi kadaginya sudah ada di sini. Nah mengkawa kita tuh makanya ujar almarhum abah guru, semakin kita tuha semakin kita kurangi cintanya, jadi kurangi, jangan dunianya dibuang, jangan salah lah, artinya biar kita ada bis mobil Pak, tapi jangan terlalu tak cintai benar. Artinya kan, nah maaf lah, contoh kita lo cinta lawan kenyamanan dunia, kenyamanan dunia, mobil, rumah, bini. Nah, seandainya sekedar kita cinta lawan kenyamanan dunia, contoh 100% cintanya, cinta benar lawan dunia tadi. Nah, pas hilang dunia tadi, otomatis 100% juga sakit hatinya. Bujur lah ya. Yalah, kayak itu. Coba seandainya kita kurang ya, bahasakan cinta lawan dunia. Contoh 25% aja. Bahasanya dunia ini sebagai fasilitas akhirat aja lagi. Nah, kada apa-apa loh. Kita hendak nyaman di sana, jadinya otomatis kurang sakit hatinya. Kayak itu loh. Nah, kenapa ya jadi kita sawat mencintai lawan dunia? Gara-gara ada maulah orang jatuh cinta mun kadada bebiniannya mau jatuh cinta lah. Yalah, karena maulah tak cintai yang bilang amas nasa ini amas, mun kadada amasnya maulah tak cintai, gara-gara hadir amas tadi, pas tak cintai lawan amas tadi, hilang amas tadi, sakit hati sudah tak cintai bang. Nah makanya dijelaskan di sini afdal orang fakir daripada orang sugih. Kenapa? Karena nih dipandang di situ tadi, karena inya kada cinta lawan dunia, sudah sakit dunia. Oh jadinya sudah sakit lo di dunia lo, Allah nak mengambil pacangan nih, orang mengamalkan ini, orang mengamalkan salawat 1000 kali ya lah. Abah guru nih dilihatkan surga sudah, wah ancam benarnya. Ujar malaikat maut, seminggu lagi, seandainya lah seminggu lagi kamu ambil. Nah kulihatakan dah nih saged ikam surga. Di sini hidup sakit, makan ada liwak kajian apa lah, fakir orang. Ayo pasti dah akun lah, pasti dah akun. Karena apa ulun mati ya Allah. Wah ini juga. Ah kayak itu. Nih, karena sini sakit bang dah. Nah, jadinya adabnya aja lagi nih, adab orang fakir untuk apa supaya kita tuh nyaman di sana. Nah, adabnya tadi kayak itu. Nah, jangan kita nih mengharap-harap lawan orang sugih. Mun kawa kita nih mengharap hati kita nih lawan Allah aja. Bukannya kita menghinakan orang sugih adalah contoh yang ada bisa bos ada tetap masih lawan bos, tapi jangan bepadah seorang apa, jangan seorang kayak orang juga baju kayak orang mengkawa rapi juga. Jangan sawat kita nih mengharap ampun orang, jangan. Kayak itu adabnya nih lah. Semalam sudah dijelaskan lah. Nah adabnya di antara ujar Imam Ghazali, Allah yatawaddu'a, jangan ikam tadi tawaddu, merendahkan diri ikam tadi bagi orang sugih. Ujar sini. Kenapa? Li ajli ginahu, karena kesugihannya aja. Tapi mun orang sugih tadi karena sidin alim, menghormati lawan kealimannya kada apa-apa. Menghormatinya orang beriman kada apa-apa. Nih jangan kita tuh menghormati mun orang sugih hanya dikawani. Nah jangan nyatakanlah kalau wae mun orang miskin kepada kawan aja. Kalau terjangkit miskinnya tadi bisa terjangkit ke miskin yo. Malahan lagi apa yo Syekh Saman Al-Madani memadahi apa sohbatul pokoro. Hendaklah ikam tadi bersahabat lawan orang fakir. Kenapa yo? Karena mewarisi kita nih kena qanaah lawan dunia. Artinya kita lebih mengutamakan ke negeri akhirat loh. Nah orang coba lihat lapian orang makan kayak itu seorang ini nyaman dah. Timbul kada syukur. Nah itu mungkin kita nih bersahabat lawan orang. Nah jangan nih bernyo. Joko dah hendak lawan kumpulan. Nah ya mungkin abah pilih kawan bukan hendak kulain laku tuh ya. Nah kada boleh ngatakanlah mun ada tuh nah orang karena beseruanan khususnya orang sugih spesial sini, orang miskin sini jangan didatangi. Bujuran haram kita mendatangi pian. Mun orang kada memuliakan orang sugih aja, orang miskin sinakannya. Angka jangan dalam fikih kada kita kada disuruh mendatangi undangan orang-orang. Kada boleh lagi, berarti mengutamakan dunia, sedangkan Allah sudah menjadikan dunia, Allah kada heran-heran lagi dalam dunia ini. Seandainya berharga dunia ini nah sahalar samut aja ujar Allah kadoku minumi orang kafir seteguk. Berarti kada berharga. Makanya kebanyakan dunia ini nah dijulungan orang kafir sugi-sugi orang luar tuh. Nah kayak itu kita ini mau hendak nyaman di akhirat ini nah. Jadi kita beramal di sini jangan tujuannya nah
tujuan kita akhirat aja sudah. Kita ini lawan Rasulullah, tujuan kita hendak cinta lawan Rasulullah, hendak bertamu kena lawan Rasulullah, hendak mati bareng bertamu. Atau kena dalam kubur Rasulullah itu ada biar. Nah kena di akhirat ada pulang. Jadinya amalan tadi istighfar, baca salawat aja lagi. Mengkawas 1000 nah pakai utas kada apa juga. Biar hadi zaman Rasulullah kada dapang bid'ah lah, pakai tasbih aja. Daripada kada tahu hitungannya nah sambil berjalan, tahu hitungannya lah. Kada apa juga pang ya kalah. Tapi mah hendak bertasbih ka boleh juga pang langsung ya lah. Nah jadinya apa? Istighfar, zikrullah, lawan apa lagi? Nah lawan sholat. Nah jadi tarekat samaniyah itu untung pian mudah-mudahan dengan berkat tarekat samaniyah kita tuh namati husnul khotimah itu yang iyanya. Kayak lihat almarhum Abah Guru Zuhdi apa ya hendak mati la ilaha illallah di rumah sakit. Itu orang yang mengamalkan tarekat sama itu janjinya pang sudah mudahannya kalau mengkada jawab pang paling kada mati dalam keadaan beriman itu jaminan bahasa kitanya jaminan sehat. Itulah orang yang cintanya sidin tadi lah sudahlah sairnya lah ahbabuna fillah ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Bisrikin asal yang penting kita untuk membenarkan kelawan kewalian sidin, cinta lawan kewalian sidin, kita karena di dunia dipelihara sidin dan di akhirat kita tadi dapat syafaat sidin. Nah kita mengamalkan tarekat sidin berarti tanda kita cinta. Nah kayak itu aja. Amalkan ulang apa nih sholawat 1000 kali ujar almarhum Abah Guru karena dilihatkan layar tancap surga. Tapi jangan ada sembahyang lain kan, sembahyang tetap nah kayak itu. Nah jadinya ujar sidin tadi jangan kita ini ada orang fakir tadi mungkin kita bergaul lawan orang-orang sugih tadi jangan kita menghinakan diri lawan orang sugih. Menghinakan diri nih bahasa ini jangan tawadhu lawan orang sugih jangan mengkawa kita tuh bahasa kitanya di sini apa bal yatakabbaru alaihi bahkan ini tadi bersombong lawan arti bersombong tadi bukannya anu lah artinya nih jangan kita tuh mengharap rezeki itu lawan inya kita mengharap rezeki itu tatap hati kita nih lawan Allah. Nah jangan yang tadi adabnya tadi jangan seorang nih Muhammad Islam mungut supaya ditakuni bos kenapa kemarin makan kayak kemasiannya jangan ya lo artinya tuh menghinakan diri namanya tawadhu lawan orang sugih kita tampayakan orang bahari aja nih kadada nih bokukus dapur ya kalau sekalinya batu di jarak apa bilang masak almarhum kuitan almarhum Abah Guru sekumpul kuitan sidin makan berapa sebungkus bagi apa kada ada yang haber-haber sekampungan tahu orang kada ada itu menakib jadi pelajaran aja sebelum yang menakib itu kada tahuan orang ya lah nah buntus rumah sidin adalah sidin lah meminta-minta lawan keluarga kada ada nah itu ada orang fakir jangan kita nih bahasa kisahnya itu apalagi kan dua laki bini lah hendak guring aja makan tia waluh menangis dua laki bini menangis sekalinya kena setahun dapat anak iyalah ya mungkin anak tuh on ya guru kenapa yuk anak mula anak maaf lah nih anak mula anak nak betangisan dulu memikirkan dunia cakap syukuri pak syukuri itu asal juga asal alhamdulillah juga kamu makan ya lo biar walau ya bawa lo bahasa kitanya jangan marista hidup itulah pandang aja lagi dah kebaikan Allah hidup nih nah mudahan kawa kita lah mudahan kawa kita pian nyaman aya guru we sakit juga diholo ulun hendak bekisah pian sakit bare sakit pian hendak bekisah ulun dah ya supaya jadi pelajaran aja ulun tahulah pian nih hendak tahu seminggu tah ulun ada bisi anak dah seiko nukar popok 100.000 sagan seminggu nih apa ini 100.000 sagan seminggu ya apa nukar popok anak belum lagi ya lah pelajaran nih lo kada menyambut orang ya lah nah tapi kita nih kawa memandang nih bahwasanya nih baik masih kebaikan Allah masih lagi kebaikan Allah oh ini alhamdulillah dinyamani Allah dah makin nyai melihat kebaikan Allah kada menyambut orang ya pelajaran almarhum Abu Guru berkisah juga bahwasanya waktu zaman hidup kayak itu ya kalah tapi tetap masih memandang apa kebaikan Allah nah kayak itu loh bahasa kisahnya ya kalau
Nah kayak itu nih. Ada saudaranya di belakang lah. Ya kalah, tapi bisa aja matret ya lah. Nah itu. Nah jadinya itu aja dah. Namanya kada sekolah SD ini barangnya lagi saudara kan nyambat. Bagaimana senang kayak ini nanya mangga hati itu. Jangan memandang lagi bala itu jangan. Nah jadinya apa, bahkan kita tadi ya takabbaru, kita tadi tampakakan juga kayak orang juga. Orang bahasa kitanya paling kada kita orang baju hanyar kita bersih barang. Nah kayak itu. Nah kayak itu. Nah terus lagi sedikit. Dan lagi kata Sayyidina Ali, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ma ahsana tawaddu al-ghani lil fakiri raghbatan fi sawabillahi ta'ala wa ahsana minhu tihal fakiri 'alal ghani siqatan billahi azza wa jalla. Artinya bermula yang terlebih baik itu yaitu merendahkan diri orang yang kaya akan dirinya bagi orang yang fakir. Nah ujar Sayyidina Ali, sebenarnya sepantasnya yang paling bagus benar orang sugih tawadhu lawan orang fakir. Tawadhu nih, jangan seorang sombong. Ini sementang seorang sugih ya kalau orang hanya mengandak kendaraan lo kada kau lalunya titit kada bangpihan. Bungol mana aja nih miskin sudah aja mengalih orang jangan menamai orang jangan ya lah itu lah oh klakson nih sekampungan tahu orang ini bawa sugih betampai mobil nih hanyar pulang nukar pisahnya ya kalau jangan sombong kita, malah lagi kita lawan orang fakir itu apa tawadhu. Arti tawadhu tadi memperhatikan lawan orang fakir. Nah perhatian kita nih, kita kan seandainya lah bahasanya surang nih sugih, coba lihat ya guru Zainal Ilmi, nah sidin bahasanya kada sugih loh, sidin memperhatikan tawadhu lawan orang fakir. Nah setiap malam membawakan baras di muka rumah, itu tawadhu namanya. Sayyidina Umar mengangkat gandum ya Pak, memikirkan orang fakir, kayak itulah seharusnya orang sugih. Ini jangan orang sugih kayak kada hakon bakawan orang miskin bah pada aku janganlah mengatakan jangan. Mungkin mudahan piannya sugih ya lah yang kada di dunia di akhirat barang. Artinya nih kita lah yang penting kita yang bujur kehidupan tadi, kehidupan negeri Nah makanya kita sugih itu paling kadang kada kawa sugih di sini, sugih di akhirat barang ya kalau mudahan ya apa caranya ba'amal kena nuntut kena. Nah ini yang bagusnya tadi ujar ma'ahsana tawaddu al-ghani lil fakir, ujar sealangkah bagusnya tawaddu orang sugih tadi bagi orang fakir. Mengkawa orang sugih itu artinya perhatian benar lawan orang fakir, lawan orang miskin. Mengkawa kenapa ya raghbatan fi sawabillahi ta'ala, karena mengharap pahala kepada Allah. Kan sudah lo semalam lo kena kan dicariin itu ulang terus biar aja supaya berikit. Ujar Allah Ta'ala malaikat kena berpandir kena di hari kiamat, hai orang-orang fakir berdiri begitu kan, cari orang yang pernah memberi makan ikam, cari orang yang pernah memberi minum ikam, cari orang yang pernah memberi pakaian lawan ikam, tarik tangannya masukkan inya ke dalam surga. Itulah berarti itulah. Nah jadinya kenapa jadi orang sugih tadi berbuat baik lawan orang fakir supaya mengharapnya dapat syafaat nih lawan orang fakir yang ridho lawan Allah, yang beribadah lawan Allahnya tadi nih. Makanya mengkawa kita tuh berbari itu mengkawa ya Allah kepada orang yang fakir, orang yang soleh. Mengkawa, nah itu nih. Mun orang fakir di bawahnya maksiat lain lagi. Tapi mun kebaiknya supaya ini bahasanya semakin kita berbaik kena, semakinnya kena bertobat kena bagus juga gitu, bagus juga. Artinya mengkawa kayak itu kita nih sugih kena lah. Nah mengkawa kayak itu ambil fadilat nih pahala Allah Ta'ala supaya nih kita dapat syafaatnya tadi. Ini kan fadilatul amal kayak itu. Nah kayak itu saja. Terus lagi wa ahsana minhu tihal fakir alal ghani siqatan billahi azza wa jalla. Nah mengkawa ujar alangkah bagusnya pulang bahwasanya orang fakir tadi apa yo inya tadi hati inya tadi bergantung lawan Allah aja lagi. Artinya membesarkan diri tadi, bergantung hatinya tadi, percaya inya tadi lawan Allah ya. Rezeki itu yang memberi itu Allah.
Tapi boleh kita begawi, jangan dibaca tetap kita begawi lawan bos orang sugih boleh kita. Tapi ingatkan harapan hati kita nih lawan Allah aja. Kita memandang bos memberi, hakikatnya Allah yang memberi. Jadinya nih bahwasanya yang kita nih mengharap rezeki tadi lawan Allah aja yang kawa ya kalau. Nah kayak itu nih adabnya ya lo. Nih adabnya tadi. Pahamailah. Nah adabnya tadi. Nah jadinya mengkawa kayak itu. Nah adabnya tadi kita tadi selalu hati ini bergantung lawan Allah aja lagi. Minta rezeki lawan Allah. Nah kayak tepang lagi dah. Nah di situ bahasa katanya. Nah sedikit yang dulu kita dah. Nah Allah alam. Nah sambung sedikit lagi. Nah al hikmatu salisah. Nah hikmah yang ketiga ujar sidin sawabikul himam la takhriku aswarul aqdar. Nah, ujar Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ujar sidin apa? Sawabiqul himam artinya keinginan yang kuat. Cita-cita yang kuat. Kehendak kita ini kuat nih, ada cita-cita kita tadi nih. Hendak jadi orang sugih, hendak jadi orang alim, hendak jadi orang soleh, hendak apa-apa nih macam-macam. Ya lo keinginan karena amun kita keinginan kita kuat tadi lo otomatis karena kita mau bergerak karena berusaha artinya ada usaha tiar kayak itu lo. Nah contoh orang hendak sugih, aku pokoknya hidup nih sugih, aku hendak jadi ulama enak, aku hendak jadi orang soleh, aku hendak ini banyak lo kehendakannya kuat, dasar cita-cita yang kuat, kehendak yang kuat nah timbul kena ada usaha ikhtiar. Orang hendak sugih tadi berarti cangkal kada begawi, orang hendak alim jadi ulama cangkal kada nuntut ilmu, hendak jadi orang soleh banyak amalan-amalan dari guru ini diamalkan, hendak jadi apa lagi pasti ada usaha ikhtiarnya lah. Nah kayak itu loh. Tapi ingatkan dulu bahwasanya la takhriqu aswarul aqdar, kada kawa menembus, kada kawa merusak nih, menembus kada kawa menembus kena pagar takdir Allah. Artinya kita jangan berpegang lawan sabab. Contoh aku hendak sugih, amun aku begawi pasti sugih, jangan. Amun aku nih hendak jadi orang alim, aku nih jadi orang alim, aku belajar pasti aku nih alim gini. Kada belum tentu lagi. Kita jangan kita berpegang lawan sabab, tapi tetap kita tadi menggawi sabab, tapi hati kita tetap berpegang lawan takdir Allah, lawan Allahnya tadi ketentuannya tadi lawan Allah. Ketentuannya kan lawan Allah. Jadinya kada kawa mun sudah tuh lah orang takdirnya lah biar pian mbak usaha lah macam-macam modal apa-apa mun takdirnya kada ada orang sugih kada kawa yalah biar nih orang takdirnya dasar ada sugih biar guring di toko kan garak orang yalah. Artinya kita ini berpegang lawan takdir Allah, berpegang dengan qada dan qadarnya Allah. Tapi nyatakan jangan ditinggalkan usaha ikhtiar. Boleh kita bercita-cita, tapi jangan mungkin kita nih berpegang bener lawan sabab nih 100% pas kada jadi kecewa. Jangan sawat hati ini sakit kita berpegang lo nah sekalinya kada lah kayak itulah. Ajinya mengkawat tuh kita berpegang lawan Allah terus-terusan hati ini berpegang lawan Allah, tapi tetap digawi sababnya digawi tetap. Contoh ya kalau ya menjaga marhum guru ingat lagi biar Yasidin tadi tantaran sampuk buku. Wah tantaran paring sampuk buku berarti ini larang dah lah. Ini larang pian berapa 400 miliar. Ojer orang kata hojo apa? Nih biar tantaran sampuk buku. Ya kalau jeguru nih apa nih nelonnya tahan 15 kilo gitu langsung kawat nih pulang tahan juga nih berapa kilo-kiloan nih umpan pulang barian guru maunjutnya di pulang nih di padang pepoyo pulang pastikah dapat kadeda kepastian dapat tapi kepastian dapat tadi lawan Allah. Nih kita nih kan hikam ini kan menunjukkan hati kita nih supaya berhubung lawan Allahnya. Jangan kita nih berpegang kuat lawan sabab lawan makhluk. Jangan
Kayak telah ayo ja pian hendak bercita-cita apakah hendak jadi orang sugih, ayo ja gawi sabab musababnya, minta panglaris, berusaha macam-macam, tapi ingat jangan berpegang benar 100% dengan itu tadi, tetap usaha dijalankan tapi tetap lawan Allah. Hati ini lawan Allah. Pian sayanya sekolah ya, kalau contoh sekolah, ayo tetap pian kita hendak jadi boleh tetap sekolah, tapi ingatkan jangan lupakan Allah. Tetap kita nih memintanya lawan Allah. Pahamlah. Nah kayak itu kan artinya kan ini kan berhubungan dengan tauhid. Artinya Allah Taala tadi bergawi harus gitu loh, harus saja bagi Allah Taala. Nah kayak itu artinya mengkawa kita nih hati ini terus berpegang. Kita lah biar hendak jadi orang alim pian kita biar cangkal nih kita menuntut ilmu, mencatatannya kada alim ya Pak. Catatan di dalam kodonya Allah, kodornya Allah kan nih, kodo dan kodor Allah nih, kada ada catatannya alim biar berhimmat pian nuntut ilmu, kada jadi orang alim, jangan kecewa. Tapi biar nih orang nih lah, makanya mun kita melihat orang tua alim, jangan disangiti orang alim. Punya tujuh baru guru ini sekolah jadi alim, ini jadi guru. Ya, catatan Allah dah. Makanya mun kita sangit lawan orang alim, kenapa jadi alim seharusnya aku hasabnya berarti ini mengalahi kehendak Allah. Berarti ini mengalahi kehendak Allah. Itulah. Nah kayak bahasa kitanya artinya kita nih lah tetap menggawi sabab musabab. Artinya nih tapi tetap berpegang lawan Allah. Contoh kita garing loh. Nah artinya biar bahasa kita menurang loh nih, sananya garing berpegang lawan obat. Pokoknya aku mau obat di sana pasti dah hampir karena paten. Atau dokternya hebat dah pasti dah aku pas harapannya ada dokter banget, pas ada dokter ya mungkin obat gak ada, dokternya gak ada lagi, ya mungkin atau mati juga. Mati juana gara-gara berpegang lawan apa? Lawan obat dan dokter. Coba orang tadi berpegang lawan Allah, biar kada ada dokter, biar kada ada obat, tapi ujarinya ada harapan pada Allah. Biar Allah jauh tak kada sabab musabab, kawa Allah mengampihkan orang garing gitu lah. Tapi panglah kebanyakannya Allah Ta'ala tuh berjalan artinya tuh ma'anukan adat kita adat orang awam loh. Nah apabila orang tadi hendak sugih sababnya tadi, nah orang menjalankan sabab tadi kebiasaannya pas dah. Orang hendak alim cangkal dulu pas. Tapi ingatkan tetap yang memberi bekas Allah, tetap dengan izin Allah. Jangan karena dipandang bahwa aku cangkal ngatakan dah, jangan aku cangkal nuntut ilmu alim, berarti ini aku alimnya aku dua. Nah lupa lawan Allah. Kita ini supaya ingat lawan Allah, oh aku kada kawa, aku nih kada kawa apa-apa, kada diisi apa, la haula wala quwata juga. Tapi jadi aku alim memang nih anugerah dari Allah, kebaikan dari Allah. Jangan dipandang cangkalnya tadi atau sugih tadi, oh aku cangkal pang berusaha, ikam nih jadi miskin kamu tuh pengoler pangnya. Jangan kita pandang kita sugih nih bukan kecangkalan kita berusaha, tapi ini dasar memang kebaikan Allah lawan aku. Nah berarti kita ingat lawan Allah ada. Kayak telah pahamlah dulu. Jadinya kada kawa pian bahasa kitanya. Kita ini nah bahasa walaupun kuat benar kita inilah bahasa kitanya. Cita-cita himmah kita ini nah bahasa kitanya. Tapi berlawanan dengan takdir kada kawa pian. Kada kawa melawani Allah Taala. Nah jadinya mun kawa tuh kita tadi mun sudah bahasanya kita sudah berpegang lawan Allah, kada jadi juga kada kecewa. Bujur kada. Tapi ada usaha sudah hendak jadi orang alim, cangkal sudah, tapi kada ada tulisannya, kada kecewa karena kita berpegang lawan Allah. Berarti Allah kada berkehendak. Jerah. Kita hendak benar sugih, siapa yang hendak sugih yo? Coba halah julun, mudahan sugih banyak tadi amin. Coba ulun doakan kena nih doa Rasulullah, Allahumma ahyina miskinan. Kada ada amin bisa. Doa Rasulullah adalah Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskinan wa hasyurna fi zumratil muslimin. Padahal orang miskin ini luar biasa. Orang miskin ini lakas masuk surga beduhulu ya lah. Berapa tahun ya? 500 tahun beduhulu daripada orang sugih. Kenapa kita kada hakon ya? Kada hendak ngalih ya.
Tapi namun kita jadi orang fakir bang sudah ridho, jadinya ridho aja lagi dah. Namanya ulang ridho ya, ridho aja lagi dah. Untung mungkin orang fakir tuh kayak orang turun pesawat juga sudah lah. Nah bah turun pesawat kereda bawaan mengunyur. Nah kayak itu juga pas langsung keluar daripada kubur mengunyur ke surga. Kereda bawaan, mun orang banyak bawaan dihisap dulu lah. Nah dihisap dulu. Najanya kayak itu tadi. Nah, artinya tetap aja kita menggawi sabab musabab, tapi ingatakan tetap hati kita nih berpegang lawan Allah. Makanya semacam kan hikam yang pertama ya kala jangan kita tuh berpegang wa min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur raja inda wujudi jalal. Nah, jadi kita hati ini mengkawa berpegang Tuhan Allah aja. Ayo aja kita hendak jadi apa jalankan sababnya, tapi tetap kita nih meminta lawan Allahnya. Mun kada apa ya Allah ya. Berarti ada hikmahnya tuh seorang kada jadi sugih, ada hikmahnya seorang kada alim, ada hikmahnya seorang kada macam-macam gitu lah. Nah kayak itu tadi sawa bikul himam la takhrqul aswar al qadar tadi. Nah jadinya kan contoh situ. Jadinya kita tadi bahasa kitanya tetap hati ini berpegang lawan Allah. Makanya kan ingatkan dalam tauhidnya kan Allah taala begawi harus lawan Allah taala la ta'sira li syai'in minal kainati bi tab'ihi wa quwwatihi. Allah bahwasanya kadada yang memberi bekas bagi sesuatu seluruh alam ini baik dengan zatnya atau dengan kekuatannya. Kan sudah dicontohkan malam lading, bukan lading yang masalah paget lawan kadanya tadi tetap tergantung Allah. Jadinya ingatkan menkawa hidup kita nih apa-apa aja harus bergantung lawan Allah. Nah makanya kan amalannya bismillah, hendak apa-apa aja ingatkan artinya sadar diri dengan pertolongan Allah. Aku nih bahasa kitanya hendak apa hendak contoh hendak menghidupi kendaraan lo. Jadi mau hidupnya apa? Bismillah, dengan pertolongan Allah jadi hidup. Atau kita hendak bacaan lah Irwan sarnya jadi syair nih bagus. Kenapa? Bismillah nih anugerah Irwan lain pian menghebat. Irwan ya. Iya kalau bisa jawab piannya. Bismillah. Takhalnya terpuntal. Wala ana abidum ma'abadtum wala kadangnya tagi ya mungkin ujar aku makan nih mamai aku makan orang padahal ini bahasa kitanya surah surah langganan dan ujar cucu pasti kayak ini dah kuliah padahal dah nyata dah tapi kada khawatir. Nah jangan bersombong kita ya lah. Ini memang berarti kita jadi baik apa anugerah Allah. Jadi kita alim bang anugerah Allah. Jadi kita sugih anugerah Allah. Jadi kita bungas bang anugerah Allah. Beratan anugerah daripada Allah. Jangan merasa seorang orang yang nah kayak itu tadi lah. Nah sedikit lagi lah. Nah jadinya kan itu tadi bahasa kita nah atau kita melihatlah seandainya kita melihat karamat seorang wali ini kan tadi ada orang awam. Nah kayak itu tadi usaha tadi lah kita melihat keluar seandainya bahwasanya nih yang jadi keluar contoh kayak yang Datuk Pelampaian kan ya sama subil laban walat Abdullah dakhal adat. Iyalah wahai langit hujan susu anak Abdul Somad salah anak Abdullah masuk kota hujan susu. Nah yang menghujankan susu tadi kehebatan wali kan ini kan contoh lah kada tapi ini karamat tadi menunjukkan kehebatan kudrat Allah. Kan karamat tadi hakikatnya peran kudratnya Allah tapi diandakan di wali tipinya di wali bahasa kitanya. Nah jadi keluar karamat tadi itu sesuai dengan takdirnya di sini tadi apa ya takdir yang bahasanya takwilnya yang ini tadi biiznillah. Tetap sidin tadi berpegang tadi itu tadi ya sama aja sidin. Bukannya sidin yang merasa hebat kena orang wali itu sudah tinggalam lainnya tadi tabarri anil hauli wal quwwah. Inya tadi nih karena sudah merasa la haula wala quwwata artinya berlepas dari ada daya upaya ada kekuatan kada kawanya yang menghujanakan jadi tak ucap di muntung wali nih kun tadi ya sama wahai langit sebenarnya ada takdirnya ya rabbas sama wahai Tuhan yang memiliki langit ya rabbas sama subbil laban hujanakan air susu anak Abdullah masuk kota Adan hujan susu sidin memang ya Allah juga padahal
tapi kita hilang. Nah artinya dihilangkan, dipanggil sama aja, ini namanya majaz. Ini ilmu balaghah yang membahasnya. Ya sama, ajanya kan ada syirik sama kita. Wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, ya saman memanggil ya saman, ada syirik bang. Sebenarnya takdirannya ada ya Rabb Syekh Saman, wahai Tuhan Syekh Saman. Itu. Atau kita memanggil langsung Syekh Saman, kita meminta kepada Syekh Saman, hakikatnya sudah meminta lawan Allah. Kayak itu lah. Coy paham nih kita, kada ada lagi syirik, kada ada lagi kada ada lagi. Gitu lah. Boleh kita datang ke wali itu meminta, sudah meminta lawan wali sama aja Allah meminta nakoda. Nah kayak itu tadi. Kayak itu loh nih. Nah keluar karamat tadi. Nah keluar karamat tadi bukan kehebatan wali, tapi kehebatan Allah. Inilah kita menampakkan tauhidnya dulu, kehebatan Allah. Makanya dengan biiznillah berarti sesuai dengan takdir Allah. Paham lah pian. Makanya saya bakal jalani lo qum biiznillah. Kata-katanya dulu, bangun ikam dengan izin Allah. Bangun pian. Oh mati tadi bangun. Kayak itulah. Nah melihat mukjizat Rasulullah juga. Ini kan Rasulullah ini menampakkan Allah, kehebatan kudrat Allah, tetap juga biiznillah. Ini sesuai dengan takdir Allah. Biar apa aja kita lah. Seandainya orang wali itu mau dijapai sidin apa nih, contoh HP jadi emas. Yalah, biar sidin yang menjadikan emas lain tetap Allah juga. Tapi nama di wadah wali. Tadi kayak itu kata, maka artinya sesuai dengan takdirmu. Allah Taala takdirnya kada sesuai, biar dijapai berapa kali jadi emas. Paham ya? Artinya kita ini tergantung lawan Allah. Kenapa ya? Karena wali itu kulnya hatinya bergantung lawan Allah. Makanya apa aja yang dijapainya jadi emas, apa aja jadi dimuntungkan disambatkan jadi. Gitu loh. Nah jadinya sesuai dengan takdir. Nah istidrat juga sama juga hakikatnya dari Allah Taala juga. Lanjuran loh kayak maaf ibaratnya apa yang orang yang sulap ada burung apa macam-macam loh. Nah sama aja istidrat tadi. Nah kayak itulah. Nah kayak itu artinya kita nih bahasa kita tadi mengkawatu berpegang lawan tak. Nah pahabisan sudah kesimpulannya aja kayak itu aja sudah. Kita nih ayo gawe usaha sabab musabab, tapi ingatkan jadi lawan adanya nih tetap tergantung lawan Allah. Mengkawa tetap kita nih hati nih berharapnya lawan Allah. Wah, mudahan paham lah. Mudahan ayo aja cita-cita anak jadi apa kalian? Lu nanti jadi dokter aja. Ayo aja sekolah kedokteran, jangan sekolah hendak jadi dokter sekolahnya soalnya otomotif. Masalah nih. Ya kalau salah artinya pasakan. Nah, usahanya jangan pokoknya zaman sekolah situ pasti jadi dah. Jangan, tapi tetap kita Allah pian juga yang menghadangi sambil berdoa kita lawan Allah. Paham ya dah? Nah wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Mudah-mudahan kita diberi Allah Taala ma'rifah yang sempurna. Mudah-mudahan kita kena ya qadatan lawan Rasulullah, mimpi lawan Rasulullah. Mudah-mudahan kita dicintai Allah, dicintai Rasulullah. Mudah-mudahan kita sekeluarga dan tetangga kita, orang-orang sudah menulis kita. Mudah-mudahan kita dapat syafaatnya Rasulullah, dapat berkatnya wali-walinya Allah. Selamat dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأوصل وبلغ ونقبض مكرانا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك بسر في هذا المجلس مبارك هدية وصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي الحضرة سيدنا رسول الله صيب سبعد من الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسير الأنبياء المرسلين وأن كل الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى سيدنا مهاجر الله بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعد والحبيب حمام الفقيه والحبيب الرحمن الزكام والحبيب الحكر السكران والحبيب عبد الله علي إدريس الأكبر والحبيب بكر بن عبد الله علي إدريس الأردني والحبيب عمر المهضر والحبيب بكر بن سليم وصاحب العين والحبيب عمر بن عبد الرحمن صاحب الردي وشيخ علي بن عبد الله برز والحبيب عبد الرحمن الجوفري والحبيب عبد الله بن علي والحبيب بعلوي والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي واهل دارين وسنن النساء ورجل حسن الزندرق والحبيب عبد الله محمد بن سليمان الجزولي وسيد محمد البوزيري وسيد محمد الذي مدهم الى رسول الله اولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الاهوال شيخ ابي الغامدي بن عيسى وقطب العلوم الامام محمد بن محمد الغزالي وسيد احمد الرفاعي وسيد محمد البدوي وسيد إبراهيم الدسوقي وسيد إبراهيم الخلوادي وسيد عمر الخلوادي وسيد محمد الخلوادي وسيدنا ومولانا الحبيب محمد بن عبد الكريم القادر الحسن السمن المادن والحبيب بن سنغافور والحبيب حسين مولى الوربدان جاكرة والحبيب أحمد رحمة الله والعافية مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلام بيان والشيخ زين العلمي بن عبد الصمد البنجري كلام بيان ومولانا الشيخ محمد كسب الأنوار بن إسماعيل البنجري والشيخ محمد بن أمين القطبي المكي والشيخ محمد سرواني عبدان بانيل والشيخ محمد سعراني عريف كامبون ملاي والشيخ محمد سمان مولي والشيخ محمد سلمان جليل والشيخ محمد زيني بن عبد الغني سقومبول ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلم مولدهم وأمهاتهم وصهرهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا ومن علم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى رقية أحمد سوري النور بن حاج محمد خصوصا إلى حبيب حميد بن عباس باسم وحسن حبيب علي حبيب سالم وحسن حاج أحمد محمد صديق سبت سميلهن حسن إلى أبو سامد حاج محمد رسول الله رحمن بن هادي نور حاج أنت بن هادي نور من دار الربيع ربيع ثم إلى أرواح من لزائر ورزق ذكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء لهم وفكاكا لهم وعتقا لهم وسترا لهم من
النار اللهم اغفر اللهم ارحمهم وعافهم وعاف عنهم اللهم أنزل رحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تحن اللهم في غفلة ولا نقعنا لك رجل كلام عند انتهاء آجالنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم احنا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدك واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدك واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبي putra Abdullah Nabi Nabi kekasih Allah Nabi Muhammad ya Rabbi bil Mustafa bil maqasid naghfir lana ma wasi'al karami Nabi penuntun umat Nabi Muhammad Nabi pember syafaat Nabi Muhammad ya Rabbi مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم pemimpin di dunia Nabi Allah Muhammad pemimpin di akhirat Nabi Allah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa ballagh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ku haram dapat mimpi Nabi Allah Muhammad ku haram syafa'atmu Nabi Allah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa ballagh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami تقبل الله منكم ومنكم تقبل إليه